Umo asse Maganu kalqe kalaqino. Gordo, baattonna giddose noore baala kalaqino. Maganu kalaqinori baalu la'nanni woyite dhaggeeffachishannoho. Maganu kalaqinori baalu danchaho. Baalunkuri jawimmasi, danchummasinna wolqasi leellishanno. Maganu addi addi muronna addi addi saada baala kalaqino. Hakkuyi gedensaanni umi mancho baattote bushshunni seekkino. Sanosi giddoonni foolesi ufuufe lubbo worinosi. Konne umi mancho Addaam yinanni. Hakkuyi gedensaanni Maganu meyata Addaamira galtenna kaa'laancho ikkitanno gede kalaqino. Ise Heewani yinanni. Isi ledo fiixoominni qawaaxxidhanno gede Maganu labbaahanna meyata gamu suudisinni kalaqino. Insano Edeni Gannatete isi ledo hagiirrunni heedhino. Hakkiicho qarrunna reyo dino. Maganu Addaamira mitto calla gurranna wolu baalu haqqi laalo ittinanni yee kulino. Konni haqqi laalo ittiniro reyitinanni. Mitto barra kayinni Sheexaanu Heewani fonqolise. Ise shiima laalo ittino, ayiddaanniseno itino. Hatte yannara Maganu ledo noonsa xaadi diigamino. Maganu woyyonniha ikkino daafira cubbaataammu isi noowa hee'ra didandiitanno. Konnira Maganu Addaaminna Heewani gannatete giddonni fushshe shorri. Insano Maganoho hajajama gibbino daafira saalu giddo ubbu. Konninni kainohunni Addaami, Heewaninna ilamansa baala xissonna reyo amaddinonsa. Maganu kayinni manna baxa diagurino. Galagale hige isi ledo hee'rate doogo qixxeessino. Woyyote borro giddo Maganu manna cubbunna saalunni gatise hegere geeshsha ledosi hee'ranno gede hedino hedo kulanno. Maganu gamisa hedosi himanaanchu Abiraamira xawisino. Abiraami Magano addaxxino, qoleno ayirrisinosi. Maganuno maassi'rannositanna isi widoonni qole baattote aani gosa baala maassi'rannota hexxo uyinosi. Baaru gami shaafinna gordu beeddahe geeshshita lowo ila aannosi gede hexxo uyinosi. Abiraami Magano ammani, ammanansinni kainohunni Maganu keeraancho uyinosi. Mannuno Maganu jaalaati yinosi. Wolu garinni Maganu Abiraamira, ani ate maassi'reemmohe, sirchikki baaru gami shaafinna gordu beeddahe gede bati'ranno yinosi. Mitto barra Maganu Abiraami addaxxannosironna hajajamannosiro afara hasi're fonqolisi. Beettosi haare hare kakkalannosi gede kulisi. Maganu konni beettisi widoonni qole sirchosi batisanni hexxo uyinosita Abiraami egennino. Konnira beettosi Maganoho gorre kakkalate qixxeessino. Abiraami billawasi qotti assi. Maganu kayinni, Abiraami, beetto kakkaltooti, ane waajjattotanna anera owaatattota afoommo yii. Hakkuyi gedensaanni Abiraami qixxaawe nooha gerechu goco afi. Buuddasi dikichu amadeenna no. Abiraamino Maganu qixxeessino goco haare Maganoho beettisi darga kakkali. Maganu gerechu goco kakkalote qixxeessinohu Abiraami beetti darga reyanno gedeeti. Maganu mannaho jawa baxillesi leellishino. Isi baxilli danchu anni beettosi baxanno baxilleeti. Isi mannu darga reyannohunnita qara kakkalono leellishino. Lowo yannara albaanni Maganu Addaami sirchi darga ree cubbonsanna saalansa hunannoha cubbo afi'nokkiha soyannota. Himanaanote kulino. Isi kakkalama Maganu ledo hegere geeshsha fiixoome hee'ra dandiitannota ammantannorira doogo fantanno. Himanaano iso buuramino mooteeti yitino. Insa Maganu manna gatisanno gedenna moote ikke Maganu su'minni hegere geeshsha gashshanno gede buuramino moote sawannota kultino. Isi daara batinyu xibbi dirra albaanni buuramino moote assannorenna isi aana daannore himanaano kultino. Daawiti yinanni himanaanchi buuramino mootere ati beetto'yaati yino. Himanaano hatto yitanno wote mannu sirchi lamare kultanni nooha di'ikkino. Maganu beetti yinanni su'mi buuramino mooteha Maganu ledo fiixoomanna gatisaanchonna moote ikkasi qiniite kulanno. Isaayyaasi yinanni himanaanchi seemo godobbe labbaaha iltanno yino. Kuni beetti alamete Magano leellishara Maganu mancho ikke ilamanno gede seemonniwa soyinohu hegerehu Maganu qaaleeti. Himanaano buuramino moote Beetelemete ilamannotano kultino. Insa mootensa gede ikke Yerusaalame eannotanna jaallasi giddohu mittu Yihudi sajjuu birrira sayise hirannositano himantino. Himanaano buuramino moote lubbosi kakkalo assannotanna Maganu qole sayikki barra reyotenni kayisannosita kultino. Himanaano buuramino moote manchi beetti yitino. Gomichu aanaanni hige Maganu noowa galagale eannota, Maganuno hegere geeshsha gosa baalate aana roorre aannosita kultino. 2000 dirra albaanni alamete aana mittu Yesuusa yinanni manchi hee'rino. Isi assannore laino manni mimmito kuni buuramino mooteeti yino. Yesuusi heeshsho himanaano kulture buuramino mootere wonshitanno. Tini filme woyyote borro giddo borreessinoonni garinni Yesuusi ayetiro, maa coyi'rinoronna maa assinoro leellishshanno. Tenne filme giddo manchu Yesuusi darga amade loosanno. Konne coye assa dandaannohu mittuno dino. Ikkollana tenne filme mannu Yesuusire afanno gede, rosanno gedenna Maganu maasso adhanno gede assate hende qixxeessinoonni. Ayirradu Tewofiloos, albinni kayisse mereeronke ikkinoha horontanni halaalaancho coye seekkite afatto gede duuchanka aantetenni borreesseemmohe. Awugisxoos Qeesaar Roomu nugusa ikke noo yannara, jawu Heroodisino Yihudu gashshanno yannara, sokkaanchu Gebireel Naazireete yinanni katamira Maariyaam yinanni seemowa Maganu soyenna ha'ri. Maariyaam waajjitooti godowattana labbaa beetto ilatta su'masino Yesuusi yite fushshatta. Kuni ikkanno ani seemote. Qullaawu Ayyaani iimakki dirranno, ayirradu Maganu wolqa caalshiishannohe. Ati lattahano Qullaawu Maganu beetto yinannisi. Maariyaamino maala'linanni garinni godobbinota fiixase Elsaabeexi la'ara Yihudaa yinanni katama hadhu. Elsaabeex. Maariyaami, rodoo'ya Maariyaami, ati meentu duuchu mereero maassamoottate. Ati latta qaaqqino maassaminoho. Ati keerewittaeta macciishshe godowi'ya giddo noo qaaqqi hagiirrunni milli yii. Nafsi'ya mooticha ayirrissanno, wodani'yano Magani'yanninna xagichi'yanni hagiidhanno. Konni kawa ilama duucha maassantinote tannoe. Lallawa lallawa mannu macciishsho daga duucha kiirranni gede Awugisxoosi Qeesaariwiinni hajajo fultino. Konni daafira Yihudahonna Galiilaho heedhinanni daga duucha ilantinoonniwa hadhinanni borreessantinanni gede yinoonni. Maariyaamino huucci'rinosehu Yooseefi ledo borreessantara Yihudu katamira Beeteleeme hadhu. Beeteleheemeteno dargu duuchu wo'minohura insa galtannowi hoogeenna saadate hoowera galtu. Hakkiichono hashsha du'ma saadansa seekkite agadhite galtanno allaalaasine no. Sokkaasinchuno leelli wote Maganu ayirrinyi gaangaawinsara xawino. Techo Daawiti katamira gatisaanchu isino Kiristoosi mootichu ilaminona hanni waajje. Allaalaasineno hadiro goxino qaaqqo la"ate wiinantu. Konninni kainohunni seemotenni ilamino gatisaanchirenna amasire dancha duduwo kulate umire ikkitu. Mitte lamala gedensaanni sokkaasinchu kulinte gede su'masi Yesuusi yini. Yooseefinna Maariyaam qaaqqo Maganoho shiqishate Yerusaalame massitu. Yerusaalameteno Kiristoosi laikkinni reyannokkita Qullaawu Ayyaani kullosihu Simooni yinanni manchi no. Mooticha'ya hedokki gede xaate borojjichokki keerunni mannu alo assie. Ille'ya gatisaanchimmakki la'inona kuni beettino Maganunni dooraminoho. Ki'ne Maganu maassiro. Muse seeri giddo borreessinoonni garinni bude duuchanka wonshitu gedensaanni Iyerusaalametenni qaensara Naazireete higgu. Yesuusirano 12 diro wo'misita Yooseefinna Maariyaam ayyaana ayirrisate Iyerusaalaame massitusi. Higgu wote ledonsa nooha lawanni hee'reensa isi Yerusaalamete gati. Hassannisi katamu giddora higgu. Sayikki barrano hayyoolete mereero ofolle macciishshannohanna xa'mannoha affu. Tenne xa'mo xa'mannohu isi aye beettooti? Isihu Naazireetete ledonke nooha lawinonke. Ninke ledo xa hararaati. Macciishshitusi baali lowota maala'litusi. Beetto'ya togo mayira assittonke? Annikkinna ani masillamme hasi'nummohewe. Mayira hasidhinannie? Ane anni'ya mine hee'rate hasiissannoeta diegentinoonni? Insa ledono Naazireete higi. Yesuus hayyotenna mannimmate mannunna Maganu albaa lophanni ha'ri. ንጉሥ ጢባርዮስ ትናንቲ gashshooti yannara ጴንጤኒው ጲላጦስ ይሁዱኒሁ ሄሮድስino ገሊሉ gashshaasincho ikke hee'reenna Haannanna Qeyyaafa kakkalaasinete biilla ikkite heedheenna Maganu qaali moola uullara Yohaannisiwa dayi. Yordaanoosi lagira isino Maganu qaale rosiisanninna mannaho eeggote cuuamme cuu'i. Cubbi'newiinni higge cuuammeno Maganuno gatona yaanno'nena. Himanaanchu Isayaasi maxaafi giddo borreessinoonni garinni mittichu manchi halaaleho woxaratanni no. Mootichu doogo qixxeesse ha'ranno gedeno suwisse xeichuno wo'mona goorono ilaaluno baalu diriirona shokkashsho dooggano subbo borodhaabbinotino lillaanto. Mannu duuchuno Maganu gatisaanchimma afo. Maricho assino? Ma assa hasiissannonke? Ki'ne buutete ooso. Massinammora hasiratto? Eegga talalu doogo widira qolinke. Ayino lamete aleenni uddano noosihu mitte hocco nafa hattoota horonta afi'nokkihura oona. Rosiisaancho, ninke qaraxo gamba assineemmoreeti. Ma assa noonke? Seerunni worroonnihunni aleenni xinqisiissinoonte. Ninke wottaaddaraho. Ma assa noonke? Aye woxeno beebbatenni adhitinoonte. Ayeno kaphunni kassassinoonte. Baantanni'nehu ikko'ne. Coyi'nanna ati Kiristoosiitini? Ani wayinni cuueemmo'ne. Kayinni roorannohu ane gedensaanni daanno. Ani kottesi meqeerricho tirammora nafa diikkoommoho. Isi Qullaawu Ayyaaninninna giiratenni cuuanno'ne. Woowansaansinchono noohu isiwaati. Ayiddummete gide cuukke gumano qaldisira woranno. Daga duucha cuu'antu gedensaanni mootichinke Yesuusino cuu'ami. Qullaawu Ayyaanu lemboole akatinni iimasi dirri. Hatte yannarano baxeemmo beetti'ya ateeti, ati hagiirsiisattoe yaanno qaali iiminni dayi. Yesuus loososi hanafi wote sajjuu diriho. Qullaawu Ayyaanino wo'me Yordaanoosi wayi eelinni higi. Ayyaanu ledosi hee'reennano halallaho shoyilloo barra Sheexaanunni jifami. Hatte barruwa giddono mittoreno diitino. Sheexaanuno ikkanota la'ara togo yiisi. Hanni ati Maganu beettootiro kuni kinchi buddeena ikkanno gede hajaji. Borreessinoonnino mannu Maganu qaalinni ikkinnina sagalete calla dihee'ranno. Sheexaanu Yesuusa ilaala fushshesi alamete gashshoote baala shiima yanna giddo leellishisi. Konne gashshoote wo'manna ayirrinshano anera uyinoonnie. Baxeemmohurano ayerano eemmona. Atino anera sagadittoro kuni baalu atera ikkanno. Borreessinoonnino Kaaliiqu Maganiha calla sagadi. Iso calla guwatti. Sheexaanu Yerusaalame massisi. Huucci'nanni mine gumayichora uurrisesi. Ati Maganu beetto ikkoottoro kawiichinni umokki worora qolte tugi. Borrono Maganu agartannohe gede sokkaano atera hajajinohe. Lekkakki nafa kinchunni gufidhannokki gede angansanni dukkannohena. Maganu qaali mootichanna akki jiffe la'ooti yaanno. Hakkiinnino lophinowa Naazirete hige dayi. Keereho. Keereho. Sambatu barrano rosinonte gede xaadu mine ei. Hakkono himanaanchu Isayaasi maxaafi giddonni nabbawanno gede uyitusi. Maganu ayyaani ane aana no. Kunino wongeella buxanete baala kuleemmo gede. Usurantinore tidhama balloota alaala laweemmo gede soyinoe. Miicantinore fanfe fushshammora halchinoonnita Maganu yanna mannisira kulammora soyinoe. Xaggete. Konni maxaafi qaali techo wo'mi. Xa nabbawanna macciishshitinoonni. Qaalu techo wo'mi. Konne wonshannohu Maganu wayinni daannoho. Konne hiitto anfeemmo? Xa'manokki anaana mammaakkinanni. Xagisaanchu mokkursi. Togo yitinanni. Qifinaahomete katamira assootto coye umikki gobbara assi. Halaale yeemmo'ne. Himanaanchi gobbasira daarranno. Yesuusino kunni garinni Maganu manna gassara buure soyino soqqamaancho ikkinota kulinsa. Ayihudootu kayinni iso Maganu soqqamaanchi gede assite diadhitinosi. Boonu gamira tuggasira hasidhu. Isi kayinni coyidhannokki gede assensa mereeronsaanni sae ha'ri. Hakkiinnino Galiilu katamira Qifirnahoomi dayi. Roomu daga dagge Ayihudete gobba olunni adhitinonsahura Maganu soqqamaanchi daye fanfete fushshannonke yite hexxitanni keeshshitino. Keere nootto? Keereholla. Hoolokki shiqqassattonni Simooni? Mayi xiwi? Ha'ranni no ikka? Rosiisinke, rosiisinke. Rosiisinke. Yesuusa, rosiisinke. Lamu manchi huuccidhara Maganu mine hadhu. Mittu Fariisete wolu qaraxaancho. Farisichuno uurre togo yee Magano huucciri. Anna'ya ani wolu manni gede mulqiraancho, shokkashsho, togoonnino qaraxaancho assoottoekkira lowo geeshsha galateeffateemmohe. Mitte lamala giddo lame ge xoomeemmo. Afiroommohunni tonnunni mitto eemmo yee huucciri. Qaraxaanchu kayinni fafe uurre illesi nafa iimira qole kayisikkinni Maganu ani cubbaataamoona ballo gatona yiie huucciri. Halaale kuleemmo'ne Farisaawichinni roore qaraxaanchu keeraawe minisira higi. Ayino umosi gotti gotti assaahu baalu heeshshi yaanno. Umosi heeshshi assaahu gotti gotti yaanno. Hanni ka'a diimete widira shiqqi yii. Hakkiinnino meemmo'ne qulxu'me amadate tugge. Mooticha'ya hashsha wo'ma tunganni galle mittoreno diamandoommo. Kayinni ati yiittoro meemo su'mikkinni tungeemmo. Yaaqoob, Yohaannis. Yohaannis Yaaqoob hobolo shiqishshine kaa'lessinke rakke. Amandoommo qulxu'me lowote. Ikkanno. Ikkanno. Anewinni ka'a shiqqi yii. Ani cubbaataamo hona. Waajjitooti. Manna amadattoha ikkatto. Maccanna anewa qolle qaale'yano macciishshe heeshshote heedhinannina Maganu leellino woyite hasidhesi. Shiqe heereennano woshshesi. Bushu manchi doogosi cubbaataamuno hedosi aguro Maganunniwa higo. Shaqqillisino isiwaatina gatosino lowotena. Hagiirrunni fultinanni keerunni hadhinanni. La'e kawaage daanni no. Yesuusiyya, Yesuusiyya, eeggate mitte beetto'ya gatisie. Mooticha eeggate mararie 12 diro seetilla reete ba'aeraati. Eeggate ballo ka'e. Yaaroosi cinci. Yesuusiyya. Beettokki fooliishshidhino rosiisaancho daafursitooti. Waajjitooti. Amma'nikkinnina ise gattanno. Wi'litinoonte. Ise goxxinokkinnina direetino. Tee beetto kai. Ittannore uyyese. Kuloommo'ne. Konne harano kultinoonte. Konni gedensaanni Leewi Maatewos yinannihu qaraxo gamba assanno manchi qaraxo gamba assinanniwa qole nooha afi. Hoode'yamo. Yesuusino huuccirara ilaalu iimira fuli. Hashsha wo'ma Magano huucciranni gali. Sooditano rosaanosi woshshi, 12 doori, soqqamaasine yee su'minsa. Pheexiroosi yinannihu Simooni, rodiisi Indiriyaasi, Yaaqoobi, Yohaannisino, Filiphoosi, Bertelemewoosi, Maatewoosino, Toomaasi, Ilfiyoosi beetti Yaaqoobi, Hinaasaanchu Simooni, Yaaqoobi rodoo Yihudano. Sayise uyisihu Asqorootu Yihuda. Ki'ne buxane massantinoonnireeti. Maganu gashshooti ki'nehona. Ki'ne hudidhinanniri massantinoonniri duubbinannina. Ki'ne wi'litinanniri massantinoonnireeti oso'litinannina. Mannu ane daafira giwi'nero huni'nero massantinoonnireeti. Ane daafira xoni'nero su'ma'ne buhishiro kuni duuchu iilli'nero hagiidhe. Lowo elto iima agadhitannonnena. Annuwansa kaphaaleeyye himanaasannira hatto assitinonsana. Tonaalee, 12, 17, 19, lemoo nooyo konneetilla. Mayyaakkiiti? Kayinnilla ki'ne dureeyye aanne'e. Kowiicho qawaaxxidhinoonnina. Isi macharaaraamoho duroo'ma dihasi'ranno. Ki'ne xa oso'litinanniri aanne'e. Dadillitinannina wi'litinannina. Mannu ki'ne danchummare coori'nero aanne'e. Annuwansa kaphaaleeyye himanaasinnensara hatto assitinona. Macciishshitinannirira halaale yeemmo'ne. Qaho'ne baxxe. Gibbanno'nerira danchare asse. Runtanno'nere maassidhe. Busha gantanno'nerira Magano huuccensa. Ayino mitto baqqaallakki qawaadiro lankeno qawaadona qolisi. Mittu seemmakki adhiro darbatakkino adhona hooltooti. Huucci'rannohunnira uyi. Mittu uduunnichokki adhiro qolannohe gede xa'mitootisi. Atino woleho assi, wolu assahera hasi'rattore. Ki'ne baxaa'ne manna calla baxxiniro mayi galati noo'ne? Cubbaataammu nafa baxannonsa manna baxxanno. Dancha loosanno'nehura dancha loossinaare ikkitiniro mayi galati noo'ne? Cubbaataammu nafa togo assitanno. Hiitto amadannose? Hiitto coyishiishannose? Giwisaareeti. Horonta gibbannonere baxxe, dancharichono assensa, qoltine adhitinara heddinikki liqiisse. Konne assitiniro waagi'ne lowoha ikkanno. Ki'ne bayiru Magani ooso ikkitinanni. Isi busha assitannorira baalaho shaqqadoho. Isi mararaancho ikki gede ki'ne mararaano ikke. Yesuusa ballo gatisinke. Busha yoo yitinoonte ki'nera yinanni'nekki gede. Beebba wortinoonte. Beebba worranni'nekki gede. Gatona yiiyye. Gatona yinanni'nena. Mooticha'ya doogokki leellishinke. Uuyye ki'nera uyinannina. Bikkitine uyitinanni uduunnichinni ki'nera bikkinanni'ne. Ballichu ballicha massagara didandaanno. Korkaatuno lamunku balete ubbannohuraati. Umikki ille giddo noo damatte ho'littokki rodiikki ille giddo noo ishincho mara laatto. Mootichanke massaginke. Mootichanke ati hasi'neemmo. Goxootto godowinna qanootto anuuni maassiraminoho. Maassantinori Maganu qaale macciishshitannoreetinna agadhitannoreeti. Konne mancho afa nooe. Maganu soqqamaancho ikkanno yite hedattoni? Mittu Ferisaawichi Yesuusa hurbaate koyisasira kulisi. Isino baxee minisira ha'ri. Ooso ka adhine godo'le macciishshitinannie hadhe. Ooso bunshenna hunnannire baxxanno. Tini konne massitanni no? Mayi afoommo? Massitanni no? Addinta kuni manchi himanaancho ikkinoro tini kissannosi mancho ayetiro afinonka. Hiittoo cubbaataameetirono huwantonka. Ballo Simooni tini mancho ayetironna afoommo. Mittoricho kuleemmohe. Woxe liqiissanno manchiwiinni woxe liqiidhinori lamu manni no. Mittichu 900 wolu 50 bira liqiidhu. Lamunku liqiidhinoha qola didandiitino. Liqiissaanchu asale agurinsa. Konnira roorse baxanno ayeti? Lowoha agurisi manchi roore baxannosiha lawannoe. Halaalaancho, tenne mancho la''atto? Ati lekka'yara waa nafa dishiqishoottoe. Ise kayinni lekka'ya hindiiddosenni hayishshitu. Dananchisennino fiitu. Ati kice'ya nafa disunqoottoe. Ise kayinni dawummonkunni xaa geeshsha sunqa diagurtinoe. Ati umi'yara buuro dibuuroottoe. Ise kayinni lekka'yara su'naru buuro buurtinoe. Halaale yeemmohe. Togoo leellishannohu lowo baxillese lowo cubbose gatona yinoonnita leellishanno. Shiima gatona yinoonnihu shiima baxille calla leellishanno. Beetto'ya cubbokki gatona yinoonnihe. Amma'nakki gatissinoena ka'e keerunni hari. Hakkuyi gedensaanni Yesuus Maganu gashshoote hagiirre kulanni ha'ri. 12 rosaanosino hoodesi no. Busha ayyaannanni hurtino meentino hoodesi no. Insa mereerono Magdalaawite Maariyaameno no. Heroodisi olanto hajajaanchi Kiyuzi mancho Yohaanano yinanniti no. Soosina yinannitino no. Galiilu giddo Roomu gashshooti sokkaancho ikke gashshannohu Heroodisi rodiisi mancho adhinohura cuuaanchu Yohaannisi ajifatinosihura usuru minira eessisi. Maahoyya. Nayini yinanni katama iillitu. Mannu reeshsha duhe haranna xaaddu. Reyinohuno amasira mittoho. Beetto ama Yesuusi la'anno wote wodanisinni marari. Shiqeno rere kise koo worba kai. Reyinohuno gotti yee ofolli. Yesuusino beetto amate qole uyise. Xa'mesi togo yiiyye Yohaannisi daanno yiihu ateetini? Woy wole agadhinoni? Mootichaho. Mooticha'ya. Yohaannisi yiinoti daanno yinanni gatisaanchi ateetini? Woy wole agadhino yinohe? Hadhine la'inoonnihanna macciishshitinoonniha kullesi. Ballootu la'anno, okkoltannori hadhanno. Anenni kainohunni gufirannokkihu hiittoo maassamino? Gotti assie. Qoti'yara giddi xa leellannohe? Yesuusa laeemmona. Mittu manchi wixa wixara fuli. Wixanna mitu mitu wixi doogote uwi, doogaanono kaddusi. Ceano dagge xinqidhusi. Wolu wixi kinnate aana uwi. Kuni wixi muri woyiteno baattote wayi nookkihura mulenni mooli. Wolu wixi kayinni utu mereero uwi. Utubbano wixu ledo fultu. Wixano qalxite amaddu. Wolu wixino kayinni dancha uullara uwi. Fuli woyiteno mittu mittu xibbe anga guma amadi. Mooticha'ya, mannu gamba yaanno woyite mayira maammaashshunni coyi'ratto? Ki'nera Maganu gashshoote amaale affinanni gede fajjinoonni'ne. Woleho kayinni maammaashshunni kullanninsa. Kunino la'anni heedhe dibuuxxanno, macciishshitanni heedhe diwodanchitanno. Maammaashshu tiro togooti. Winxoo wixino Maganu qaaleeti. Hakkur doogo bugumma qaale macciishshitannoreetilla. Ikkona kayinni Seexaanu ammante gattannokki gede Maganu qaale wodaninsa giddonni adhanno. Kinnate aana ubbanno gumma qaale macciishshitanno woyte hagiirrunniiti. Rumushsho dafidhino. Ammantannohuno yannate geeshshaati. Qarrunna jifo dagganno woyte kaaddanno. Utu mereero ubbu gumma qaale macciishshitannoreeti. Kayinni heeshshonsa giddo uminsa yaaddonni durummate eltonni qalxantanno. Konnira wo'ma guma dilaaltanno. Dancha baattora ubbino gumma kayinni danchu wodaninni qaalu sokka macciishshite agartannoreeti. Konnirano wo'ma guma laaltannoreeti. Ayino caabbicho gimboolu giddo woranno dino. Daallasu woroonni woranno dino. Kayinni heellichote sutanno. Konnirano mannu eanno woyte caabbichu xawaabba la'anno. Fanamannokkiri diwamannori dino. Xawaabba fulannokkiri maaxamannorinna gaa'lannori konni ka'ira deeranno. Konnirano hitto macciishshitinanniro layidhe. Maara yitiniro noosihura baalaho lendanni. Noosikkura baalaho kayinni hakkonne noosiha lawannosihano adhinanni. Rosiisaancho, amakkinna roduuwikki hasidhinohehura gobbaanni agartanni noohe. Ama'yanna roduuwi'ya Maganu qaale macciishshitannoreetinna hajajantannoreeti. Mitto barra Yesuusi rosaanosinni ledo howolotenni widira fulara gidde hee'reenna mugano amaddeenasi goxi. Mooticha! Mooticha! Yesuusa! Goonfanni hee'noommo! Dambalu itanni noonke! Mooticha gatisinke! Hashshu gantummo! Ammana'ne mama no? Hakkuyi gedensaanni Galiilu widoonni hige Gergesenoon yinanni gobba howolotenni iillitu. Ballo mooticha, ballo Maganu beetto, ate ledo mayi noonke? Ballo qarrisootinke. Su'mikki ayeti? Legiyoon mooticha huucci'neemmohe, ballo mooticha, ballo moonootu gootinke manchaamete kuuso haa'ne e'neemmo. Kawa higge! Kawa higge! Uurre! Uurre! Sheexaanu manchu giddonni fule Higge! manchaamete giddora ei. Kawiinni harinke! Koo kiilaancho! Hari! Kawiinni hollinke! Mari ka'a! Kawiinni mari! Harattoha baala harunseemmohe. Ballo dayemmo fajjie. Addikiraadde Maganu assinohe coye baala kuli. Yesuusi rosaano Beetesayida yinanni katama massinsa. Mannuno isire macciishshinohura lowo manni harunsisi. Barru hashshanni dayita Pheexiroosi Mooticha, Manna ha'rona ha'risi. Qarqaraho noo ollaanna gatta ha'rara dandaanno. Hakko sagalenna galannowa hasi'rona. Ku'ne umi'ne ittannore uuyyensa. Noonkehu onte buddeenaatinna lame qulxu'meetilla. Maassamoottohunna qoleno baattote altaatu gobbate mooticha Magano. Dhaggete. Dhaggete. Mannu ane ayeti yaanno? Mittu cuuaanchi Yohaannisiiti. Woluno kayinni Eeliyaasiiti. Qoleno wole albi himanaasine giddo mitto. Ikka dihooganno yitanno. Ki'nena ayeti yitinannie? Ati Kiristoosiiti. Konne ayerano kultinoonte. Manchu beetti lowo qarra mannu anga la'anno gimbannisi. Qoleno reyaa noosi. Sayikki barrano qeelletenni heeshshote kaanno. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ki'ne harunsitinayi? Mooticha ani harunseemmohe kayinni balaxe mini'yara hare ayidde'ya keerunni yeemmo. Ayino qotto amade badhera hige la'annohu baalu Maganu Mangistera dinjaannoho. Ayino harunsaera hasiriro umosi kaado. Masqalano duhe barru baala badhe'yaanni dawo. Lubbosi gatisira hasirannohu hunannose. Ayino ane daafira yee lubbosi hunannohu baalu gatiranno. Manchu gobba baala umisita assire lubbosi kayinni huniro ma assannosi? Ayino anenninna qaali'yanni saalannoha ikkiro manchu beetti ayirrinyunni daanno woyite isino saalannonsa. Annisinna sokkaanote ayirrinyinni daanno woyite. Halaale yeemmo'ne. Konne uurritinori giddonni Maganu gashshoote la'a geeshsha reyo la'annokkiri no. From its Hakkiinni Yesuusi Yohaannisi Yaaqoobinna Pheexiroosi haare huuccirara baga giddi. Huucci'ranni hee'reenna albisi soorrami, uddanosino biliccite waajjidhu. Hakkawotenni lamu manni Musenna Eeliyaasi iiminni dirrite isi ledo hasaabbu. Ati Maganu hexxo wonshatto. Yerusaalamete reyatto. Isiwiinnino baxxitanno wote Pheexiroos Yesuusa togo yii. Mooticha'ya, konne hee'ra ninkera danchate. Sase daase loonseemmo, mitto atera, mitto Musera, Togo yaanna guunjo dagge dibbunsa. mitto Eeliyaasira. Guunjote giddora e'anno wote waajjitu. Doodhomo beetti'ya konneeti, iso macciishshesi yaanno qaali dayi. Rosiisaancho, beetto'ya gatisattoe gede huucci'reemmohe. Ballo, ballo, mooticha'ya, nooe beetti isootilla. Rosaanokkino rosiisanno gede huuccirummonsa, insano didandiitino. Ammantinannikkiri shokkashsho ilama. Mageeshshi geeshsha ki'ne ledo hee'reemmo? Qaaqqokki kawa abbi. Albisi nafu gatikkinni huri. Hiitto diniqanno? Yohaannisi gede hiitto huucci'neemmoro rosiisinke. Huuccidhinanni woyite togo yiiyye. Iima hee'ratto Maganu Annanke. Su'mikki maassamo. Gashshootikki dawo. Fajjokki iima ikkitu gede hattoonnino uulla ikkito. Barru sagalenke uyinke. Wolu bushiishinonkeha gatona yineemmo gede ninke cubbono gatona yinke. Jifamate neessitootinke. Bushatenni gatisinke ikkinnina. Huuccidhe uyinanni'nena. Hasidhe afidhinannina. Waalcho gaanne fannanni'nena. Ayino huucci'rannohu baalu adhanno. Hasi'rannohu baalu afi'ranno. Waalcho gantannorira baalaho insara fannanninsa. Annuwa ikkitinoonniri ki'newiinni iltinoonni beetti'ne qulxu'me huuccireenna hamashsho, quuphicho huuccireenna lekka doonsha aannohu nooni? Ki'ne kayinni busha ikkitine dancha assa affineenna iima hee'rannohu Anni'ne huuccidhannorira hiitto roore Qullaawa Ayyaana daannonsa. Halaale yeemmo'ne, lubbo'nera ittinannira yaaddinoonte. Bisi'nerano uddidhinannira yaaddinoonte. Lubbo sagaletenni, bisino uddanotenni rooranno. Cea la'e. Diwixxanno, dimiddanno, gootardunonsa. Maganu itisannonsa. Ki'ne kayinni insanni mageeshsha roortinoonni? Ki'nenni ayino yaade hojjasira mitte ciqile ledara dandaanno nooni? Tenne shiima dandiitinannikkiha ikkiro mayira woleho yaaddinanni? Daraaro la'e hiitto lophitannoro didaafurtanno, dishiquntanno. Selemooni umisi nafu durummasinni mitte daraarcho gede horonta diuddirino. Maganu kayinni techo noota ga'a kayinni mooltannota hayisso togo uddisiisiro ki'ne kayinni hiitto roore dassanno? Ammana xe'ino'neri. Ballo ammana ledinke. Gaashete gumi geeshshi amma'na heedhu'nero tenne odakko kawiinni ka'e baaru giddo kayisami yitiniro hajanjantanno'ne. Cubbu gufichi dayikkinni digatanno. Kayinnilla konne guficho abbannohura aanne isira. Kuri manaaddu giddonni mitto gufisantenni daammu kincho goowisira usurre baaraho hunnisiro woyyate. Maganu gashshooti ma lawanno? Togooha lawanno. Mannu haare gate hunnoha hoonchu guma lawanno. Gumuno mure haqqicho ikki. Ceano sinnasira ofoltu. Marichira coyiraa nooro dileellino. Mayira qaraxo gamba assitannorinna cubbaataammu ledo itattonna gatto? Keeraanote xagichu dihasiisannonsa, dhiwamaanote ikkinnina. Ani insa keeraasine woshshammora didawommo, cubbaataamma ikkinnina. Gashshootinki gara kulinke, wolereno kulattonkeni? Ki'ne manaadda hoshsha anni'ne gashshooti ki'nera baxxinona waajjitinoonte. Noo'nere baala hirtine woxe buxanete uyiyye. Umi'nera geedhannokki ogoro qixxeessidhe. Kunino iima Maganunniwa heedhannoti ajjannokki jirooti. Kunino mooraanchu shiqannokkiwa, daaniilu qasannokkiwa, jiro'ne noowa wodani'neno hee'rannohura. Tee mancho amadinohe dhibbinni hurootta. Lai, lai mancho hortu, tini dhaggete, lai mancho hortu, dhagge lai. Mooticha'ya ayirri 16 diro Magano'ya galatami. Loonsammora fajjinoonniri reyo barri noonke. Konnira kuri barri giddo daggine hurre ikkinni Sambatu barra di'ikkino. Kuri lawisiisaano ki'ne giddonni mittu Sambatu barra handosi woy harrichosi hadirinni tire waa hakkisara haare daranno? Tinino Abiraami beetto ikkite 16 dirinni kayisse Seexaanu usurinote. Konnira Sambatunni usurisenni tidhama dihasiissannose? Ballo shaqqado mooticha'ya, hegere heeshsho afi'rate ma asso? Mayra shaqqado yaattoe? Mittu Maganu ka'a shaqqadu dino. Hajajose egennootto? Horonta moortooti, horonta shitooti, cubbono farcidhooti. Annakkinna amakki ayirrisi. Konne baala yaattoha hoosinati'yanni kayise assanni noommo. Xa mitturichi callu gatinoe. Nooheha baala hirte buxanete uyi. Iima jiro afi'rattona. Daggeno harunsie. Konnira xa ninke daddalaasinete. Dureeyyeteno. Dureeyyete Maganu gashshoote eate hiittoo qarraati? Dureessu hegere heeshsho Maganu gashshoote eante gaalu marfete xullo giddonni lulluqqiro woyyanno. Ayi gatara dandaannoyya? Mannaho dandaamannokkihu Maganoho dandaamanno. Konnira Maganu gashshooti mamoote daanno? Maganu gashshooti togoo doogonni didaanno. Ayeno ikkiro kuneeti koono konneno diyaanno. Mayra Maganu gashshooti mereeronke noohura. Manchu beetti barruwa giddo mitto la'inara hasidhinanni barri daanno. Kayinni dila'inanni. Belequ gordo mittu raginni wolu ragira sa'annohu gede manchu beettino barrisinni hatto ikkanno. Kayinni konni albaanni lowo qarra adhanna mannunni tugaminoha ikka hasiissannosi. Kayinnilla seeru giddonni shiimurichi ba'ankunni gordunna baatto sa'uro woyyate. Konne ki'ne la'inanniha lowo himanaasinenna moote la'ara hasidhe dila'ino. Macciishshitinanniha macciishshate hasidhe dimacciishshitino. Massino. Seeraho borreessinoonnihu maati? Hiittoonno nabbawatto? Magano mootichakki wo'mu wodaninni, wo'ma lubbokkinni, wogakkinni, hedokkinni baxi. Ollaakkino umikki gede assite baxi. Taalo yootto, konneno assi lubbotennino heerattona. Ollii'ya ayeti? Ku'uri diolantannoreeti. Qeesaarino ikkirona. Mitte hige mittu manchi Yerusaalametenni Iyyaarko diri. Mooraano amaddesi, uddanosi mulqite gante reyannokkinna gatannokki assite agurtusi. Ko mereero mittu Maganu manni soqqamaasinchi hatte doogo sa'anni konne mancho afe wirree sai. Qoleno mittu Leewi gare ikkinohu hatte doogo sa'anni laesi wirree sai. Hattono mittu Samaariyu manchi hatte doogo sai woyite laisi, wodanisinni lowo geeshsha dadilli. Shiqeno madasira xagicho gane usuri. Hakkiinnino umisi farashshira wore dhiwansiisara dandaannowa wosinu galanno mine masse goxisisi. Layinki barra mine agarannora 2 birra ee konne mancho dhiwansiisi. Galagale higeemmo woyite konninni roore fushshootto woxe qoleemmona yee hari. Kuri sasu manni giddo mooraano gantu manchira darawote gede ikkinohu hiikkonne lawannohe? Danchumma loosinosiho. Hadhe atino togo assi. Aha. Qaaqquulli anewa daggannota hooltinoontensa. Maganu gashshooti ikkannohu togoo qaaqquulliraati. Halaale yeemmo'ne. Maganu gashshoote kuri qaaqquulli gede ikkannokkihu baalu horo eara didandaanno. Ayeno kuri qaaqquulle su'mi'yanni adhannohu aneno adhanno. Ayeno ane adhannohu ane soommoha adhanno. Ki'ne giddo shiimiidu jawa ikkanno. Jarana kuni macciishsheemmohu maati? Naazirete Yesuusi kawaanni sa'ayi no. Ballo Yesuusa! Ballo Yesuusa, ballo Daawiti beetto, eeggatena ane maarie. Massammohera baxatto? Laammora hasi'reemmo. Lai, amma'nakki gatissuhe. Laummowe, laummowe, laummowe. Mootichu Yesuus Yerusaalamete katami widira ha'ranno wote lowo manni gamba yee heeshshote doogo leellishannonsa gedenna Maganu gashshootire rosiisannonsa gede xa'mitusi. Kuni manchi halaalinta himanaancho. Mooticha'yanna Magano'ya gatisie. Ballo mootichanke gatisinke gatisinke. Mootichu galatamo. Mootichanke halaalaancho doogo leellishinke. Mannuno Yesuusa Maganunna Mootichu gede asse adhinosi. Iyyaarkote giddo mittu Zekkewoosi yinannihu giwire murannohu dureessu no. Isino Yesuusa la''ara odakkote haqqicho giddi. Hakku giwire murannohuwe. Rakke dirri Zekkiwoos, techo ate mine hoseemmo. Ane mine? Isi minira eara hasi'ranno ayeti? Zekkiwoos Yesuusa hiitto egenni? Macciishshe, nooe jiro'yanni gama buxaneteemmo. Ayeno cubbishoommoro shoole ero asse hakko mannira qoleemmo. Kunirichi dilawannoe. Giwire murannohu galagalcho qolara. Isino Abrahaami beetto ikkino daafira techo ko minira halaalinta hegere heeshsho gato dagganno. Manchu beetti bainoha hasaranna gatisara dayinona. Macciishshe, Yerusaalame fuleemmo. Manchu beettirano himanaasinete kulloonniti wo'mitanno. Dagateno sayisse utannosi, buseessitannosi, ceellaggannosi, albisirano tuffanno. Ganamanno, reyanno. Kayinni sayikki barra ka'anno. Hakkiinni Yesuusi Yerusaalame balaxe fuli. Rosiisaancho, soqqamaasinekki sammitanno gede kulinsa. Halaale yeemmo'nena insa sammituro kinna nafi ane daafira hagiirrunni coyidhanno. Keeru mootimma fayyinaatu. Yesuus Yerusaalame iille la'annose woyte wi'lise. Techo keeraanchimmakkira hasiisannore afoottaro danchaho, ati kayinni dihasi'rootta. Diinnakki doyissite furcho baala addi addi bayichinni dagge huntahera huxxite amaddanno barri daanno. Konni huxxi giddoyino ate diigge huntannohe. Atenna oosokki eela qolte tugganno mitto kincho nafa dargasi digatissanno. Mayira Maganu ate gatisara dayino yanna diafootta. Yerusaalamete noohu Maganu mini huuccattote mine ikkasi gatteenna daddalu mine ikkino. Kont, le, lama, set, tons, ton, tunami, tunalam, tunasot, tunashol, tunale, tunalama, tunaset, tunaos, demo, demina, demina la, demina set, demina shol, demina on, demina le, demina lama. Minayya huuccattote mine ikkannone borreessinoonni. Ki'ne kayinni mooraanote bale assitini. Saadanke betirehuni amadi amadi. ወታደራ ወሼ ወታደራ ወሼ። Mannu baalu Yesuusa nugusu gede asse adhinohura songote murrooti widoonni gibbo ka'u. Lowo manni iso nugusu gede asse adhinota afoommo. Nugusu muranotenna foortannori nugusi isi gedeere konni albaanni anfoommo leellitanno sa'annono. Buuxxe lai, barru baala harunsitannosiri batidhanni no. Mannu baalu maala'lannosi. Umosi nugusa asse hedanno. Qorophitinannire kuleemmo'ne, kuni manchi konni ka'a keere ho'liro ki'ne aaninni didirreemmo. Miteekke taalo ikka dihooganno. Hakkonne galilu mancho amandeemmo yanna xaati. Lawisiisaano Maganu mini soqqamaasine murrooti iso giwate coye bati'ranni dayi. Ayihudete widoonnino harunsitannosiri lexxitanni daggu. Hattono iso gibbannoreno batidhanni daggu. Yesuusino mitte buxicho mancho lame saante tugganna lai. Lowo geeshsha shiima. Roore aa didandiitanno. Yeemmo'ne tini buxicho mancho wolunni roore tuggino. Kuri baalu wo'me gatinonsare tuggino. Tini kayinni heeshshose baala tuggino. Hanni kulinke, kuri yaattohu ayi fajjeennaheeti? Ninke fajjineennaheetini? Mitte xa'mo xa'meemmo'ne. Yohaannisi cuu'a Maganuwiinniiti yitinanninso mannuwiinniiti yitinanni? Mayine qollo? Maganunniiti yinummoro, mayira Yohaannisi ammana gibbini yaannonke? Mannunniiti yinummoro kuni manni udulannonke. Yohaannisi manaanchisimma ammananno. Maminni dayinoro dianfoommo. Anino ayi fajjeennae konne baala asseemmoro dikuleemmo'ne. Woyinete kaashshi noosihu mittu manchi no. Guto loosara wolu manchira ee wole gobba hare lowo yanna keeshshi. Woyinete laalchi iillanno yanna dagguta faantasi uyitannosi gede Laalcho abbasira mitto borojjicho soyi. Hakko mannino gantusi, mulla angasino sokkusi. Wole borojjichono soyi. Insano hakko borojjicho gante irraawisse mootichisiwa qoltusi. Qoleno sayikkiha soyi. Insano konne lowo geeshsha madiissite gobbara tuggusi. Hakkiinni woyinete anni ma asso? Mitto beetto asoommoro woyyanno. Iso affuro saala dihoogganno yii. Hakkiinni hakko manni beettu daanna affe mammito ragirannohu isootini? Amme shine jirosi adhino yitu. Konne roore kulinke. Woyinete kaashshi giddonni fushshite shitusi. Konnira woyinete anni kuri guto loossannore ma assanno? Hakkiinnino daanno, insano shaanno, woyineno woleho aanno. Kuni qaali mayyaate? Mine mintannori mishshe tuggino kinchi wolunni roore mineho qara ikki. Isi aana uwannohu ayeno cancanamanno. Hakku kinchi aana uwinsaro kayinni bulliimma daahannonsa. Rosiisaancho, ati rosiisattori baalu halaale ikkinota anfoommo. Mannahono alba la'e rosiisattokkita anfoommo. Maganu halaaleno mannaho rosiisatto. Hanni kulinke, ninke seeri gede Roomu Qeesaarira giwire mura hasiissannonso dihasiissanno? Mooticha doggahiraatina qorophi. Mitte saante leellishshe. Misilenna borro tini ayete? Hattono Qeesaariha ikkannoha Qeesaarira uyiyye. Maganunnihano Maganoho uyiyye. Konnira dawarokki maati? Faasikaho yinannihu qixxo ayyaani iillita Pheexiroosinna Yohaannisi Faasikaho inteemmowa qixxeesse yee soyinsa. Qarri'ya iillara albaanni Faasiku ayyaana ki'ne ledo itammora hixamanyeemmo. Ani kuleemmo'nerichi Maganu gashshooti daanno geeshsha layinkita kawiichinni diteemmo. Mooticha ati maassami Maganonke, gobba kalaqootto. Baattotenni woyinete guma aatto. Konne adhitine beeqqe. Kuleemmo'neno macciishshe, Maganu gashshooti daannote woyinete guminni diageemmo. Mooticha ati maassami Maganonke, gobba baala kalaqootto. Uullatenni buddeena aatto. Kuni ki'nera eemmohu maala'yaati. Konneno ane qaagate ikko'ne. Kuni finiinchi haaru gondoorira dunoommo mundee'yaati. Kayinni ane sayise aannohu xa nafa sagalete ane ledo shiqe no. Halaalintanni manchu beetti Maganu yiinonte gede reyanno. Kayinni hakko manchira aanne'e. Dikkanno. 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 Kaadannoheha kulinke. Ki'ne mereero jawa ikkanno oosote gede ikko. Mootichuno hajajamaancho ikko. Itara ofollannohonso soqqamannoho jawu? Diofollannoho. Ani kayinni ki'ne mereero soqqamaancho. Ki'ne kayinni jifamummo yannara ledo'ya heedhinoonni. Anni'ya ane Moosiisi gede, ani kayinni gashshooti'yara ledo'ya ittinaranna agginara qoleno 12 Israa'eeli gare aana faraddinanni gede zufaanete ofoltinanni. Kadannohu dino yaate. Simoon, Simoon, umokki agadhi. Seexaanu jifa'nera hasiri. Gardaamu gedeno meemmissa'nera jifa'nera xa'miri. Ani kayinni amma'na'ne ba'aakki gede huuccummo. Ati kayinni anewa higatto woyite roduuwakki jawaachishi. Mooticha'ya, ani atee ledo usuramatenna reyate qixxaawaho. Ballo Pheexiroosi, techo hashsha lukkichu ganate degennoommo yite sase higge kaadattoe. Ogoru woxunna caammu nookkiha soommo'ne woyite ma xe'ne? Horontanni dixe'nonke. Xa ogoronna woxe hiitto afinohu amaxxanno? Ayino biso afi'rinokkihu baalu uddanosi redho. Ani kuleemmo'ne, mooraanote ledo kiirami yine qaalu giddo borreessinoonnihu wo'manno gede xa leellaa'ne. Anna'ya, kuneeti lai lame bise. Ikkanno. Maganu mini soqqamaano Yesuusa hiissine hunnara dandiinanniro amaalantu. 12 giddo mittoho Yihuda yinannihura Sheexaanu ei, isino Asqorootu yinanniho. Isino Yesuusa hirara jajjabbu soqqamaasine ledo ma'lora ha'ri. Yesuusi Yerusaalametenni fule huuccirara Debre Zayiti ha'ri. Jifote giddo e'inannikki gede jawaattine huuccidhe. Asqorooti yinannihu Yihudi mooticha Yesuusa sajjuu birrinni hiri. Yesuusino manchu beettira nase sayise aannoti yanna iillitinota afe huucciranni no. Ballo anna'ya, fajjokki ikkiro konne qarra anewiinni hooli. Kayinnilla ate hasatto gede ikkinni di ane gedeeti. Iiminnino kaajjishanno sokkaasinchi daye leellisi. Hunkeesino mundeete gede uulla giggiltu. Mayira goxxinanni? Baqqi yiiyye. Jifote giddo e'inannikki gede jawaattine huuccidhe. Yihuda. Manchu beetto sunqatenni sayisse aatto. Mooticha bisetenni gannonsani? Daggina amaddu. Togo assitooti. Dhaggete. Mooraano amaddinanni gede bisenna dulla amaddine daggini? Maganu mine barru baala ki'ne ledo hee'reenna anga'ne didiriirsitinoonni. Xa kayinni ki'nena tunsichu yannaati. Usurre. Seekkite agarre. Yesuusano amaddannori songote alba shiqishshe qacifattanni gana jammartu. Kunooti mooticha nugusu kaabbi. Ma ikkannoro konni albira noore kulinke. Nugusa hange gatisattonke, ballo gatisattonke. Kuni manchi Yesuusi ledo no. Te mancho ati yaatta ande egennoommo. Mitteenni afoommansa. Ninke shaqqado soqqamaanokkiitiwe. Ninkera attonke wote ma macciishshamannohe. Ati insa ledo? Horontanni. Isi Galiilu manchooti. Halaalintanni kun isi ledo no. Hari kawiinni. Mayitanni noottoro diafoommo. Yesuusino wirri yee Pheexiroosi laisi. Pheexiroosino mootichu yinota qaagi. Lukkichu ganara albaanni sase higge kaadattoe. Ballo mooticha'ya ninke yaaddotenni qarrinsummohe. Ate wolqanna jawimmakki gede di-ikkinoommo. Ballo qaalikkinni wirri yitu woyte annuwankera maaro assoottohu ballo hanqittonsaro nafa horontanni dihunattonsa. Insara noohe baxillinni oottonsa gondoorinni ammanamoottoha ikkoottohura maartanninsa aneno maarie. Hanni aganino rafi. Himana coyi'ri. Aantete agananno. Agurre! Agurre yoommo'ne. Songonniwa abbe. Kai hari. Ammanaasinete songo geerri Yesuusa xa'mitara shiqishshu. Kulinke, ati gatisaanchoho? Kulummo'nero ki'ne dammantinanni. Xa'mummo'nero xa'moommo'ne xa'mo horonta diqoltinanni. Kayinni xaanni kayise manchu beetti Maganu wolqa qiniiteenni ofollanno. Ikkona ati Maganu beettooti? Hatto ati yiitto. Togo yaate gashshoote ayi Kunino yiinota maccankenni macciishshinoommo. Philaaxoosi amassineemmosi. Ee haadhine hadhe. Hari! Hakkiinni Philaaxoosiwa massitusi. Kuni manchi Roomu manni giddo nafa lowo mannira sutammete kaima ikkinoho. Kawoote soodo kawira masidhine daggini. Manna millimmote kayisanna mandoommo. Maganu mine lowo bulbulo kayisino. Konnira murosi maati? Faradisi. Konni manchi aana soro horonta diafoommo. Mannanke biranni Qeesaarera giwire uyinannikki gede hoolanni ani Kiristoosaati nugusaho yaanna afoommo. Nugusaho? Ati Yihudu nugusaati? Ati yiitto. Galiilaaho hanafe xa kayinni kawa dayino. Galiilaho? Kuni manchi Galiilunnihoni? Konne coye Heroodisi isire laona. Heroodisi di Yerusaalamete no? Heroodisiwa masse. Ati umokki ayeti yaatto? Rosaasinekki ayeooti? Lowo dhagge loosoottota kullannihe. Hanni anerano assie. Mooticha, kuni manchi manna millimmote kayisanno, umosino nugusaho yaanno. Kuni manchi nugusaho. Ayirrado seekkitine ganne. Philaaxoosiwa qolle. Tini umisi gobbaatina. Kuni manchi reyote iillishannoha loonsori dino. Ani iso seekke gansiise agurammosira muroommo. Konni ayyaaninni mitto mancho calla agurattonkera qaale eootto. Barbaani tirinke. Ee. Konne mancho kayinni hoolinke. Ee Barbaani tirinke. Sutinke. Ee sutisi. Ati ganisi. Philaaxoosi maa garatto? Yesuusaati. Maara gadadissinannisi? Agurres isi Kiristoosaati. Mittore assinori dino. Mannu lowo qaalinni cancanni sutamanno gede huucci. Philaaxoosino huuccinsa hakkonne tiransara hasidhino mooraanchonna manna shee usuru mine hee'rannoha tirinsa. Yesuusa kayinni hasattonsa wo'mitanno gede sayise uyi. Higi, hodhi. Hodhe kawii. Higi, hodhi. Higi, agurisi. Doogo agurre. Fuli. Doogo aguri. Hari yoommo. Kai. Kai. Oo. Su'mikki ayiti? Simooniiti Qereenunni. Amo kawiira. Siwa muri. Duhi. Kawaamo. Badhera. Badhera. Aguri. Hadhe doogo agurre. Badhera. Hodhe. Mooticha atera wi'linanni hee'noommo. Hanni konne agi agi. Mooticha ballo agi. Yerusaalamete meento anera wi'litinoonte. Kayinni ki'ne umi'nera wi'le qoltineno ooso'nera. Shama haqqicho aana kaajjillunni togo assitewori moora hiitto assitanno? Maganu kaa'lohe. Atera wi'lineemmo. Hari. Kawa, kawa. Rai. Rai. Taati hari, hari. Kawa, hari, hari, rai, kawa. Rai. Arai. Hari. Abalat. Am. Ledosi ha'ri. Kayisse. Haqqa kayisi. Siiwo tiri. Assitannota daffinona anna'ya gatona yinsa. Isi wole gatisina hanni xa umosi gatiso. Ee umokki gatisi, ati Kiristoosa ikkoottoro hanni masqalu aaninni dirri. Hanni dhaggakki giddo mitte leellishinke. Lowo diri albaanni himanaasine yitinonte gede Yesuusi lamu mooraano mereero sutami. Tini shaa uddano dikkitino. Konne dartooti macciishshi hidha tuqqino. Ayyaanaamo hixu illeenna qeeloota. Ayihudete nugusa yaanno malaate masqalu aana ganni. Hanni Ayihudete nugusa ikkoottoro umokki gatisi. Koo Kiristoosi dikkootto. Umokkino ninkeno gatisi. Magano diwaajjatto, ati hunoottohura farandannihena. Isi kayinni dihunino. Mooticha Yesuusi, gashshootekki maratto woyite qaagie. Halaale yeemmohe. Techo ane ledo hagiirru bayicho eatto. Lee saatenni kayise 9 geeshsha gobba baalate tunsicho ikki. Maganu mini dukkani lamewa alinni eeli geeshsha dadhami. Anna'ya lubbo'ya angakkira hadara ureemmo. Xibbuu olanto hajajaanchi ikkinore baala laiti togo yaanni Magano galati. Maganoho galatu iillona. Kuni manchi halaalintanni keeraanchoho. Keeraancho ikkinohu tenne giddono karsaminokkihu Armaatiyu Yooseef Yesuusi reeshsha adhara Philaxoosiwiinni fajjo afi'ri. Ha'reno Sambatu barri caasira albaanni kincho bonce ummoonni godira wori. Ballo mootichinke reeshsha harunsinaa dangoommo. Dancha assitinoonni. Ikkollana ha'no lamala araatina. Sambatu barra soodo gutte reeshsha qixxeessatenna shitto buurate daggu. Kinchu waammate afiinni gongo'mino. Giddora e'anno wote mootichu Yesuusi reeshshi dino. Lubbotenni nooha reyinori giddo mayira hasidhinanni? Konne dino, kaino. Galiilaho noo waro kulino'neha qaagge. Manchu beetti cubbaataammu anga sutamanno, sayikki barrano ka'anno yee kullo'neha. Macciishshi kinchu gongo'mino giddora e'neemmo woyite mootichinke reeshshi dino. Mayitini mootichinke reeshsha adhinoonnini? Hakkiinni lame manna anfummo arrishshote gede xawanno sokkaasinete insano togo tunke keeraancho reenori giddo mayira hassinanni? Kuni halaaleho. Ammannenke ammannenke. Ninkeno anfoommo ki'neno martine la'e waamma fanote mootichinke kaino Pheexiroosi ammana hasiissannohe. Yesuus lame soqqamaasinara leelli. Lowo geeshsha maala'lite wolootaho kultara higgu. Yesuusi coyi'rinonte gede kaino. Simoonirano leellino. Doogo hee'ne anfammosira didandiinoommo. Tima hiiqqe aannanke anfummosi. Emausira hiitto akkarara dandii? Keeru ki'nera ikko. Mayira waajjitinanni? Mayira huluullo wodani'ne giddo galtu? La'e, anga'yanna lekka'ya. Ane umo'ya ikka'ya amaddine la'e. Egentinannie. La'e, ekera maalanna meqicho dafidhino. Ki'nenni ledo noommo waro aneneente kuloommo'neri konneeti. Kuneeti Muse seerira himanotenna faarsote maxaafira borreessinoonnihu baalu wo'mi. Borreessinoonnihu kunino Kiristoosi qarra adhanno reyotennino ka'anno yaanno. Su'misinnino gatonna cubbu maaro gobba baalate lallambanni. Iyerusalamete kayissine ki'neno konnira farciraano'ya ikkitinanni. Anino anni'ya uyino hexxo soyemmo'ne. Wolqa adhitina geeshsha Iyerusalamete huuccidhinanni agarre. Maganu maassiro'ne. Baala wolqa iimanna uulla unie. Xaate hadhine daga baalate annu beettunna qullaawu ayyaani su'minni cuu'inanni hajajoommo'nereno wonshitanno gede rosiissinanni harunsitannoere assensa. Anino dagate goofimarchi geeshsha ki'ne ledo noommo. Ameen. Himanaano lowo dirira albaanni Maganu buuramino moote cubbaataamma gatise Maganu ledo araarsanno gede soyannota woyyote borro giddo borreessitino. Yesuusi heeshsho isi addinta gatisaancho ikkinota leellishshanno. Isaayyaas yinanni himanaanchi seemo godobbe labbaa beetto iltanno yiino. Yino coyino wo'mino. Maganu wolqasinni Maariyaami seemo heedhenni godobbe Yesuusa iltanno gede assino. Woyyote borro giddo borreessinoonninte gede ilamasi maalale buuramino moote Maganu beetto'yaatinoha Maganu malaate ikkinota leellishshanno. Mannu Yesuusa lai yannara Maganu suudenna wolqa afi'no. Isi manna hurse cubbonsa agure hegere gashshoote aannonsa gede hexxo uyinonsa. Yesuusi lubbosi kakkalo asse mannu baalu qoricha adhe qarramino. Hakkuyi gedensaanni wolqasi reyote aliidita ikkitinota leellishe galagale kaino. Yesuusi lubbo'ya facci asse aguratenna qole adhate wolqa afi'roommo yino. Himanaano yitinonte gede Yesuusi heeshsho himanaano borreessitinore wonshitino. Maganunnihu woyyote qaali soorramannokkihanna hegereha ikkinota adda assitino. Yesuusi Maganu qaaleeti. Yesuusi widoonni Maganu isonoo tenne gobba mannira leellishino. Yesuusi bire Maganu Addaaminna Heewani kalaqi wari gedeeta wo'ma heeshsho aankera dayino. Insa kayinni Magano addaxxanna isira hajajama gibbino. Kuni shollinyi insa Maganuwiinni badinonsa. Woyyote borro giddo mannu baalu cubbo loosino, cubbu laalchino reyote yitino. Cubbo loosino manni Maganu ledo mittimmatenni hee're diafanno. Maganu Abiraami qaaqqi darga gerechu goco qixxeessinte gede Maganu Addaami sirchi darga reyanno gede Yesuusa soyino. Hatto assinohu Yesuusa amma'nitannorinna addaxxitannori Maganu noowa daa dandiitanno gedeeti. Konnira Yesuusi hoode hadhannori jeennatu qorichinni gatte Maganu ledo hegere geeshsha heedhanno. Yesuusi reyotenni kai yannara hoodesi hadhannorira mannu agintaabbannorira isiwa higgannorira cubbonsa agurannota su'mi'yanni lallawe kulanno yiino. Yesuusino halaale kulansaranna Maganu doogo hadhanno gede wolqa aansara Qullaawa Ayyaana soyannota kulino. Cubbaataame mancho agintaabbe Yesuusa mootichasi assidhe hoodesi hara hanaffuta Yesuusi cubbikki aguraminohe, amma'nakki gatissinohe yinose. Yesuusi mannu halaalinta Magano baxiro Maganu cubbonsa agurate malaateeti. Yesuusi buuramino moote manna hoodesi daanno gede woshshi. Ledosi hadhara murcidhinori fiixooma konninni aane noo coye coyidhanni hanaffinoha ikkikkinni digatino. Magano, ati keeraanchoho, baxattoe daafira galaxxeemmohe. Hajajokki wonsha hooga'yaranna cubbo loosa'yara gaabboommo. Ane daafira reyanno gedenna reyotenni kaanno gede Yesuusa sootto daafira galaxxeemmohe. Ani doogokki hara baxoommo. Yesuusano gatisaancho'yanna mooticha'ya assi'ra hasi'reemmo. Atewa daye gashshootikkira hegere geeshsha ledokki hee'reemmo gede cubbo'ya agurattoe daafiranna doogo fanattoe daafira galaxxeemmohe. Ledo'ya hee'ranno gedenna doogokki leellishannoe gede Qullaawa Ayyaanakki attoera huucci'reemmohe. Isi wo'mu wodani'yanni baxeemmohe gedenna ate hagiirsiissanno heeshsho hee'reemmo gede wolqa aannoe. Mannuno tenne gobbara base baalate ate galatohe. Amee'ne. Yesuusi rosaanosi daafira gereewi'ya huuro'ya macciishshanno, anino egennoommonsa, insano hoode'ya hadhanno yiino. Yesuusi rosaano mitteenni gamba yite barru baala isi ledo hasaabbanno, woyyote borro giddonni qaalesi xiinxallitanno, isi faale hadhara hasidhanno, isireno wolootaho kultanno. Yesuusi wodaninsa giddo noohu Maganu Ayyaani wolqanni massagannonsanna jawaachishannonsa. Insa Yesuusi gomichu aanaanni ayirrinyu barcimisiwa gordo harara albaanni kulinonsare wodanaho wodhite no. Maganu gordohono baattote roorre baala uyinoe. Kalqete goofimarchi geeshsha ani ki'ne ledo noommo yino.